Hola, soy Juan Guillermo Pisco, soy abogado, pero también soy gestor cultural. Nací en el seno de una familia que se dedicaba a la cultura de lleno, desde las letras, desde la prosa y desde la música. Mis hermanas son cantadoras, mi madre se dedica a las letras y por supuesto he estado muy inmiscuido en esto desde pequeño. Preséntate. Bueno, mi nombre es Natalia Elmar Hurtado Gamboa y tengo 24 años. Hace 10 años soy marimbera y pues también soy música de los instrumentos de la percusión. Ahora de grande, como profesional, me he dedicado a trabajar con organizaciones juveniles que se dediquen a las artes y a la cultura. He trabajado con Enraizados desde hace ya 5 años que vienen en su constitución y les he participado como el asesor jurídico, como tallerista y como promotor de eventos que han realizado conjuntos del distrito. Bueno, he hecho parte de la escuela de Otraelpa, también hice parte del grupo de Bogando, un grupo compuesto por solo mujeres. Mi nombre es Juan David Mestra y tengo la profesión de ser docente de ciencias naturales, educación ambiental, biología y química, y también de física. He tenido varias labores en el ámbito artístico, como podría ser a nivel musical, donde he estado participando en grupos de jóvenes que practicamos directamente la música, tocando instrumentos de aquí en la región pacífica colombiana. También algunas de trabajar en procesos de jóvenes que tienen que ver con el apartado artístico a nivel audiovisual. Pienso que es importante que todos sepamos de dónde venimos y qué nos define como persona, pero además de que nos defina como persona, tenemos también que saber por qué estamos aquí, qué hacemos acá y cuál sería el propósito, cuál fue el propósito de nuestros ancestros antes de nosotros y cómo se esforzaron para este territorio. Siento también que es importante que este tipo de iniciativas se creen o se apoyen porque incluyéndome, y eso que he trabajado durante bastante tiempo en procesos culturales gracias a mi familia y gracias a varias entidades con las que me han respaldado y me han dado la oportunidad de trabajar, es importante que los jóvenes y todos entendamos cuál es la dimensión de ser bonaerense, porque no es clara, porque no todos tenemos acceso a ella. Tal vez uno que otro programa o alguna entrevista o algún reportaje o algún momento en el periódico ha existido que resalte un poco la cultura de Buenaventura, pero es eso. Es muy poco para lo vasto y grande que es este distrito y para lo vasto y grande e importante que es este. Pues así como yo me siento interesado, yo siento que otra persona también podría estar interesada en el proyecto, porque pues no soy la única que le gustaría saber más sobre la